lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni fek lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. La Camuk d lǧawi, ar ṭṭaleb ndawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. La Camuk d lǧawi, ar ṭṭaleb ndawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni fek lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni fek lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni fek lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni fek lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni fek lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni fek lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. La chartreuse de Parme, chronologie, préface par Michel Crouzet, maître assistant de la faculté de lettres sciences humaines de Lille. Voilà, mon ami, que j'ai le droit de dire. C'est ça la vérité. Chronologie. Alors, 1699, naissance. A. Grenoble, le grand-père. Ben, grand-père de Standley, futur procureur de parlement de Grenoble. C'est ça que je dois dire. Moi aussi, je le connais bien, très bien, mon ami. C'est ça la démonstration de ce parler. 1747, naissance de Grenoble. Chérubin, père de... Acu txeddmeḍ akka, Ɛyuni? Acu la xedmeɣ akka? Wagi d sser lmihna. Di leɛnaya-k. Teẓriḍ, ur bɣiɣ ara uguren d lɛibad. Ha? U tamejjayt d lmihna tazedgant. Ya. Ɛni lḥirfa-tagi ad texdem weḥd-s? Ula nekni ad nexdem. Neɣ tbeddleḍ ṛṛay-ik? Yeɛni, ɣef akken tfehmeḍ keččini, ilaq ad tneqqeḍ lɛibad bac ad tuɣaleḍ d argaz. Ha? Teẓriḍ? Axi tudert n wemdan d lamana gar ifassen n ṭṭbib. Srid mliḥ. Nekkini ɛelmeɣ aql-ik tessneḍ fell-i. Lumeɛna ur tqelliq ara. Tesmeɛ fell-ak, ha? K-id-yaḍu Rebbi a mmi. Iwumi d-tewwiḍ lqahwa-yagi? Ɛyuni. Ɛyuni. Efk-as-tt i Ɛyuni. Efk-as-tt i Ɛyuni. Ɛyuni, aql-i wwiɣ-ak-d lqahwa akken i d-tenniḍ. Ṣaḥit a weltma, ṣaḥit. Ɛyuni, ur tettafeḍ ara taḥcict ay yessumɣur leḥnak-iw, wa yezzuzur icenfiren-iw. Akken ad uɣaleɣ ttcabiɣ-as Nansi Ɛeǧrem. Nansi Ɛeǧrem. Atan dagi. Qelleb-d. Akka ad ḥlun akk lɣaci, ad ḥlun akk. D awezlan ad yuɣal ɛlayen, d awezlan ad yuɣal ɛlayen, d awezlan ad yuɣal ɛlayen. D awezlan ad yuɣal ɛlayen. Oh, aḥlili. Awezlan yuɣal ɛlayen. Awezlan. Ddwa ad yeṭṭef, ddwa ad yeṭṭef. Ddwa yelhan, ddwa yelhan, ddwa yelhan, ddwa yelhan. Ddwa yelhan. Aywa, akkenni. Ɛyuni ṭṭbib, ɛyuni ṭṭbib, ɛyuni ṭṭbib. Acu txedmeḍ akka a lhem? Aql-i xedmeɣ yiwen ddwa, ad yerr awezlan ɛlayen, ih, ih. Ur tettafeḍ ara akk yiwet ddwa ara yerren Kut-kut d amdan? I Ǧamila, anida-tt? Ǧamila truḥ ɣer lɣaba, ih. Acu ad txedem lɣaba? Truḥ yerna weḥd-s? Ah, xaṭi, mačči weḥd-s. Truḥ akked Muḥ Trisiti. Ceggɛeɣ-as nekkini. Muḥ Trisiti. Nettat d Muḥ. Ah, tura ad trebḥeḍ a Muḥemmed. Hada, xas ɛreḍ cwiya. Tettbeɛɛid akken telliḍ. Ɛreḍ, ɛreḍ. Maɛlic, ad ɛerḍeɣ nekkini, maɛlic. Ǧamila, acu d-tenniḍ di tagi? Acu-tt tagi? Anda ẓriɣ nekkini? Zeɛma ad telhu? Ahwal i kemmini. Cikkeɣ ad telhu i l'estomac, ɛla ḥsab rriḥa-nnes. I kemm anwa umi d-yenni? Ɛyuni yenna-yi-d ma ad ilint leḥcawec akkagi d timerẓuga, ad lhunt i l'estomac. Jeddi s-d-yennan. Ɛyuni akk d jeddi. I kemm tumneḍ-ten? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ǧamila, ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ɣur-i ssmana nekk ad ttṛaǧuɣ ad d-yelḥeq wass-agi. Ṣṣeḥ-ik a Muḥ. Ih, amek ihi? Hḍer, ur ttsetḥi ara. Xaṭi, ur setḥaɣ ara. Ad d-iniɣ neɣ ur d-qqareɣ ara? Ini-d, amek akka ur d-teqqareḍ ara? Ad d-iniɣ. Ad d-iniɣ. Ǧamila. Muḥ. A Ǧamila. Muḥ. A Jiji. Rḍi-d 10000. 10000 a Muḥ? Ih, 10000, d aya kan. Wellah ma tewwiḍ-tent. Ayɣer a Ǧamila? Neɣ ma ulac, awi-d 5000 kan, a sidi. A Ǧamila! Ǧamila! Qqim din. Attan tayeḍ, ha? Ǧamila! 5000, 5000, au moins 5000. Lḥemdullah ya Rebbi. Gma tura yuɣal d aṭbib. Lalla-s n tullas tettmenni-t. Ad kem-id-yehdu Rebbi. Mačči fell-am i lliɣ, aql-in akked yemma-m. Ur fhimeɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ayɣer mačči tḥeqremt s wallen? Tugimt ad tnasbemt? Ur t-neḥqir ara, yaxi d mmi-s n gma. Mačči d nekk i t-yugin, d nettat. Ih, eǧǧ-itt ihi ad tbur ar ɣur-m. Nekk gma dayen, yufeg. A xemmem ɣef yiman-im, aql-akem-id di rebɛin. Wamma yelli, ad taf sin deg yirgazen. Ula nekkini uɣeɣ sin deg yirgazen. Bu, Muḥ Trisiti. A taɛeggunt, yuɣ-ikem ɣef yidrimen-im. Ɣef yidrimen-iw, ah? Tettuḍ? Ad kem-id-smektiɣ. Ayɣer i kem-yuɣ urgaz-im? Ad d-iniɣ neɣ ala? I kemmini, amek i teẓriḍ? Taddart yakk teẓra. Ttqeṣṣireɣ kan yid-m d aqeṣṣer. Muḥ Trisiti, ad sin deg yirgazen. Ula nekkini akken i d-nniɣ. Ihi a ṭṭbib, d acu akka i yuɣen? Ur tufiḍ d acu. Lḥaǧa kan akka tafessast. U ak-d-markiɣ ddwa, ad tt-id-taɣeḍ ad tesweḍ, azekka ad tuɣaleḍ am uɛudiw. Awah a ṭṭbib, nekk ur bɣiɣ ara ad yi-d-taruḍ ddwa. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ d acu yuɣen d aya. Ayɣer? Ah ya ṭṭbib, ɛni ur teẓriḍ ara? Tura ad ffɣeɣ seg-i ad ruḥeɣ ar Leɛyun ad d-aɣeɣ yiwen n ddwa, rxis, yerna d win ara yi-yesseḥlun. Acu d-tenniḍ? Aɛyun-nni? Ih, aɛyun. Meɛna ṭṭbib, ur d-tenniḍ ara d acu yuɣen. Ẓriɣ. Ruḥ ar Leɛyun-nni, ad k-d-yini d acu k-yuɣen. Ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak, ruḥ. Leɛyun-nni. Ɛyuni, teẓriḍ-iyi ur ḥemmleɣ ara ccukula. Maɛlic a Linda, afud-iw. Aha tura ṭṭef-itt. Yaxi d mmi-s xali-m i m-tt-id-ifkan. Awi-tt. I kemm ad teččeḍ? Ur tetteɣ ara. A Linda, telha. Tesɛa ara yakk lgu n ccukula yakk. Mačči d ccukula. D acu-tt ihi? Hay. D acu-tt ihi? Ay, iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Acu kem-yuɣen a yelli? Ɛyuni temmut! Ur temmut ara. Ur ttaggad a ɛemti, ur ttaggad. Wagi, ddwa n yiḍes. Ddwa n yiḍes? Bismillah. Kečč tura, anwa k-yennan belli slusuyent-d leḥmala gar lɛibad? Weddi, acu ad ak-d-iniɣ? Mačči weḥd-s a baba. Ḥlawat, rnu-yas cwiya zzit. Nekk teččeḍ kullec, tesxeṣreḍ. Acu tebɣiḍ? Ǧamila. Ayɣer akka tugiḍ ad teččeḍ? Ɛyiɣ si taga a baba. Kul ass taga, taga, taga. Ma mačči taga, a sselq. Segmi yuɣal Ɛyuni akka d aɛeccab, taɛebbuḍt-iw tuɣal tabḥirt. A wellah ma tessineḍ ṣṣlaḥ-im. Ɛyuni. Akka ad ḥluɣ. Ad teḥluḍ kan. Ad teḥluḍ yerna ad tuɣaleḍ d l'âge de 20 ans a jeddi. Ẓer Ɛyuni, lxedma-agi txeddmeḍ akka, wellah ur k-tewwi ar ubrid iṣelḥen. U lɛibad ur ttsamaḥen ara. A baba, amdan d nniya, yerna ad s-d-awin s nniya-s d ddwa-nsen. Ad d-tmagreḍ lbeɛḍ ur nesɛi ara nniya, wellah ar d ak-ibbaṣi. U nekkni ad nethenni si taga. Ɛyuni, yak ad ḥluɣ. Ad teḥluḍ a baba, ih, ad teḥluḍ. Ad k-iseḥḥi ɛyuni. Ǧamila. Ẓriɣ a baba. Acu teḥwaǧeḍ? Siwel-as-d i ɛyuni. Ɛeddi. Ameɛna rǧu daki kan, ha? Tura ad d-yas. Yiwen yettqellib fell-ak. Acu yebɣa? Ruḥ wali keččini. Aql-i ruḥeɣ. Iyya ula nekkni ad neḍfer, ad nexẓer, iyya. Neddu. Iyya, iyya, iyya. Anɛam a monsieur, acu teḥwaǧeḍ? Yelli terkeb-itt tawla, attan terɣa. I nekkini, acu ara k-xedmeɣ? As-d ur iyi-d-teẓriḍ acu tt-yuɣen. Ah, wa nekkini ur ttruḥuɣ ara deg yiḍ axxam n lɣaci. Sel-iyi-d mliḥ, ma d-taweḍ s axxam, ddem-d tadasint n waman, tesmeḍ mliḥ, ddem-d yelli-k. Sers-itt zdaxel n waman-nni, ad tuɣal tawla-nni, ad truḥ weḥd-s. Ad temmet. Ah, win n aǧel, nekkini ma kan ma daxel-nni. D acu akka yeḍran a ɛyuni, d acu akka yeḍran? Ah, ulac a baba, ulac. Ẓriɣ ay ameddakel, ad txedmeḍ lḥaǧa yelhan. Awi yelli-k ar sbiṭar dinna, ara s-id-ṣubben i tawla-ines. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi Muḥ. A baba, leɛnaya-k, d acu k-id-ixlan? Ayɣer i d-teskecmeḍ iman-iw? Tebɣiḍ ad k-anfeɣ ad tenɣeḍ taqcict? Tagi jamais ad teḍru dagini. Amek ad nɣeɣ taqcict? Nekkini ɣriɣ lkitab Bnu Sina, keččini teqqareḍ. Anda akka yezdeɣ wagi? Anda akka yezdeɣ? Anwa wagi? Nina-agi, Sinan-agi, d acu akka i d-teqqareḍ keččini? Yezdeɣ di tmeqbert. Ya. Ǧǧiɣ-awen lehna. Awi tayeḍ. Tura akka, aql-i ttxemmimeɣ ad xedmeɣ liɛlan di ljournal, après ad baneɣ di tilivizyu. Ih! Imi akka i d-steqsin ɣef anda teɣriḍ, acu ara sen-terreḍ? Ayhuh, a lmumnin keččini! Ma seqsan-iyi, ad s-iniɣ wwiɣ-d dduktura di Lmarikan, yerna xedmeɣ lixtiṣaṣ d lexcawec-nni ṭṭibbiya. Akkagi, ih. Dɣa tkecmeḍ lekdubat. Ameḥsub a baba, ala d ɛyuni i yettkiddib. Lɣaci akk ttkeddiben, neɣ xaṭi a jeddi? Ula d nekk ur k-nṛebba ara akken ilaq. Ah, ya Muḥemmed a mmi, ilaq ad tferḥeḍ s mmi-k. Yesɛa da ata aqerruy-is yeččur, yeskaččew s les bagages-nni n tussniwin. Ah, ḥader, yerna cfu d acu i d-nniɣ, ḥader ad tettuḍ. Ad isellek iman-is, ad isellek iman-is, ya ad teẓreḍ. Awi, ya. Netta ad isellek iman-is, ma d nekkini ad iyi-yesseḥṣel. Anwa wagi? La police, a baba, la police! Police. Anwa deg-sen? D wagi a ḥaḍarat. D acu yexdem? Acu yexdem? Yefka-yi cciḥ d aqdim, swiɣ-t, iserɣ akk iẓerman-iw. 8 yyam i d-sɛeddaɣ di sbiṭar. Awit-t. A baba. A baba. A baba. Wa nekk mačči d baba-k. A tura ad isellek iman-is a baba. I tura kunwi, sani ur akka ara tawim? Saniwer? Nruḥ lmerkaz ccurṭa. A baba, aql-i nedmeɣ. Xdem lḥaǧa a baba, xir nekkini d mmi-k, d ɛyuni. A baba! Ur tessineḍ acu ara k-yexdem baba-k. Ma tuɣeḍ-d awal-iw, ṭṭfet-as l'avocat n lɛali, nekk aql-i ɛeggneɣ-awen-d. Atan ar ɣur-wen. Wa netta yeɣleb 100 ibugaṭuten. I keččin, acu tettrajiḍ bac ad ten-tḍefreḍ? I kečč anwa-k? Nekk d baba-s. Ur tt-tesseɣreḍ ara, ur tt-tfehmeḍ ara, d kečč i ilaq ad truḥeḍ deg umkan-is. Ayɣer, d acu xedmeɣ? Ur trebbaḍ ara, ḥemmleḍ ḥaca tukerḍa d lexdiɛ. Allez, va-t'en, va-t'en. Acu k-yuɣen a baba? Lxelɛa-nni i d-yuɣalen, lxelɛa-nni i d-yuɣalen. Ayɣer tura truḥ? Tuɣal, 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 tuɣal. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. العشا مكود الجاوي، الطالب نداوي، مقيدش للقاوي، يخدم الشغليس. العشا مكود الجاوي، الطالب نداوي، مقيدش للقاوي، يخدم الشغليس. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني ذا فنان، بلاكتور مقران، يلعب يسد باتمان، يبي يزيد قرويس. عيوني ذا فنان، بلاكتور مقران، يلعب يسد باتمان، يبي يزيد قرويس. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها. عيوني، عيوني، عيوني فوت الكاس. عيوني، عيوني، المشاكل كلها.